ayŏng amai adơi, met khua ƀing aduôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp tơbiăng. Snăn drei ƀuh tơlơi hơdip anăk Đêga ala dăp ngư drei. Ênuk anai, ƀuh hăng tơlơi dleh dlan kơnăp mơñai. Yua dah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu lu mta, ñu dưm msĕ si tŭt hơdră kơ tơlơi hơdip anăk Đêga drei mơ̆ng tơlơi yua yă. Bruă anai tơlơi dih ôh, thậm chí drei čă rô, tơdah mâo prăk biăng, drei čă rô, ayŏng amai adơi drei, ti ala dăp ngư dih ƀu dưi mơ̆n. Ñu kiểm soát. Snăn drei ƀuh anăk Đêga ala dăp ngư drei hơdip msĕ si anŭn ƀu mâo dŏ tơlơi đăp ênang ôh jing. Čang yua yă bruă anai tơlơi dih anŭn ñu pia anŭn kơnuk kơna Cộng sản anŭn theo dõi 24 trên 24 yơh jing. Ñu ƀu mâo theo dõi trực tiếp ôh, ƀiă dah ñu gai găm Yuăn pia pô mkăn ñu ksiêm tlang drei. Snăn tơlơi hơdip ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih, anăk Đêga ala dăp ngư dih ƀu mâo tơlơi đăp ênang ôh. Snăn lu ayŏng adơi đuaĭ hrơi tơ Thái Lan anai, ñu pia hmăng hmưi kơ tơlơi čang mâo tơlơi hơdip, ñu pia anŭn khul hơjăn. Snăn jih đăp ti ala Thái Lan anai msĕ si đa đa 7 thŭn, 8 thŭn, 9 thŭn, 10 thŭn, dưn mơ̆n, ƀiă dah gir. Snăn lăm hdruôm hră Mathiơ dih 24, êlan 13 ñu laĭ, hlei pô gir tơl tuč srăng tlaih. Snăn yơh, kâo pô, kâo thâo kâo pô, kâo gir truh 8 thŭn êgao laih. Snăn lăm tơlơi Yuăn ñu blŭ snei ñu laĭ, 10 năm trồng cây, trăm năm trồng người. Snăn tơlơi kơ ñu pia hrơi tị nạn, tơlơi jih đăp tơ anai čang mâo tơlơi hơdip khul hơjăn, čang mâo tơlơi hơdip êngiê. Ñu brơi mâo ênoh. Ênoh anŭn djŏ ih ƀiă ôh ênoh anŭn. Drei ƀuh msĕ si ayŏng adơi drei ti Thái Lan anai msĕ si mâo dua tlâo čô laih. Msĕ ênoh kơ tơlơi tla, kơ tơlơi duah tơlơi êngiê. Msĕ si tŭng klah lam tang klah kơdrăn. Msĕ si mâo tơlơi truh ti ala Thái Lan anai. Đa đa anŭn dua tlâo thŭn đôč ñu dưi nao găn gao dưi truh kơ tal tlâo. Snăn jih jang bruă anŭn drei jih jang tơlơi gir. Drei kơnang kơ Aê Diê mrô sa, drei kơnang tơlơi wah lač. Tui si ñu čih lăm Philip dih 4 lăm 6. Laih anŭn 1 Pêtrô dih 5 lăm 7. Snăn yơh, drei truh laih tơ Thái Lan anai, drei lu ayŏng amai adơi tơ anai truh laih. Ƀiădah drei ƀuh anŭn msĕ si anŭn tui si lăm UN ñu laĭ drei dŏ lăm tơlơi nguy hiểm mơ̆n tơ anai. Ƀu mâo tơlơi êngiê. Ƀiădah djŏ dih mơ̆n ñu laĭ. Sĭt tơlơi nguy hiểm. Tơ anai jing kơnuk kơna snăn Cộng sản Việt Nam anŭn ñu dưi trei truh tơ anai ñu dưi tlĕ mă. Ñu dưi ba wĭt drei. Ƀiădah anŭn djŏ ih lui ôh ñu tlĕ mă drei, amai adơi ah. Ñu gleh snăk. Ƀiădah anŭn msĕ si kơnơ̆ng drei đuaĭ tơlơi jih đăp anai anŭn ñu ƀu năng ôh tơlơi kơ ñu pia tlĕ ba wĭt drei. Msĕ si Thái Văn Đường, drei ƀuh. Êlâo dih ñu tlĕ mă, kơ yua dah Thái Văn Đường, Yuăn pia ñu biết quá nhiều kơ bruă tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă. Laih anŭn Trịnh Xuân Thanh, msĕ mơ̆n, lu pô. Anŭn yơh msĕ si mai pô anai anŭn đung đĭ, blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat anăk Đêga ala dăp ngư drei. Ñu msĕ si ñu lăng anŭn tơlơi anai msĕ si ñu hrĕt tlĕ mă. Msĕ si anŭn, msĕ si ñu pia anŭn kin đang mơ̆n jing. Ñu lui anŭn, ñu ngêñ mơ̆n. Snăn ñu duah mơneč, nanao, nanao ñu duah mơneč, čang brơi lĕ, brơi lĕ lăm tơlơi soh. Čang duah mơneč, čang duah êlan, čang ƀing djai, jih jang hmei pô. Ƀiădah jih jang bruă anŭn tơlơi djai, tơlơi hơdip, bruă anŭn Aê Diê. Tơdah Aê Diê laĭ mơnuih anai dưi hơdip. Tơdah arăng duah mơneč, lu mơneč tŭ mơ̆n, ñu kin dưi mdlưh mơ̆n. Tơdah Aê Diê laĭ mơnuih anai djai, drei nao cấp cứu, drei mâo prăk tỉ tŭ mơ̆n. Drei kin hơdip mơ̆n, drei ƀuh ênuk msĕ si Covid thŭn 2020. Phung msĕ si Ấn Độ, phung msĕ si ñu pia anŭn Arab dih. Djă prăk hrai mơai mơtam yơh jing, blư̆ bắt trung tâm jing. Yuăn pia. Prăk mâo, ƀiădah anŭn mơnuih kơ ƀu mâo. Ti Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh kơ ƀuh mơ̆n, anŭn sa ih drao kơ. Ƀiădah lŏm mơnuih djai hĕ prăk. Jing ai mơ̆n. Snăn jih jang bruă anŭn. Drei ƀuh, tơlơi hơdip mơ̆n dah tơlơi djai, dah mơ̆ng Aê Diê. Ƀiădah drei kâo huĭ kơnơ̆ng sa mta đôč kâo huĭ. Jai dŏ drei suaih pral. Jai drei dŏ mâo cơ hội. Ti Thái Lan anai, drei mâo mông. Drei blŭ đĭ yơh, drei răm gang djuai ana drei. Ti ala dăp ngư dih, tơlơi arăng tơjuă ngă sat. Čăm ƀing theng kơnua, mă ala hma, ala mdê. Lĕ truh drei nao ƀơi čar Mi, Canada, lĕ drei ƀu mâo thời gian ôh tơ anŭn lah. Truh tơ anŭn anŭn kâo ƀuh, thậm chí ayŏng adơi drei ti ta čar Mi dih anŭn, ti Canada dih. Hrơi kơjuh, kin thâo hrơi kơjuh mơ̆n kơ yua dah Iran tiŏ kơ prăk. Snăn yơh kơ ƀuh hlăm hdruôm hră ñu pia Truyền Đạo kơdrêč 6 êlan 2. Sa čô anăn Aê Diê brei klei mdrŏng sah tơl amâo kƀah sa mta mnơ̆ng ôh, ƀiădah Aê Diê amâo brei ñu yua, jing brei pô mkăn yua. Jing klei anăn jing klei ai mang, jing klei ñu pia ai mang kơ klei truh. Yuăn pia hư không là một tai họa đau thương. Snăn mơ̆ ƀuôn sang drei anei hĭn drei gĭr gĭr yơh duah prăk piăng, klei amâo soh ôh. Drei đầu tư thậm chí mở rộng Yuăn pia anăn cái diện tích. Hlăm jih jang klei anăn si ngă, cuối cùng si ngă, Yuăn pia ăn điện. Ăn điện ñu pia anei, ênuk anei ñu pia ăn điện. Msĕ si ăn điện anei, tŭ hrơi adih ih mâo han tâo, mâo anak kơčô, mâo đŭ mtâo. Ñu nao dôk ih, ñu amâo ngă sa mta mnơ̆ng ôh, ƀiădah ñu mâo leh pơ̆k, ñu mâo leh ih pô mkra leh, sang ih pô mkra leh. Hmâo mdê ih mâo leh. Ƀiă ñu djă ña ba klei ñu ƀu thâo yua ôh, jing jih jang ngăn ih. Mtô hŏ mtô hang, dleh dlan anăn, ih mơ̆n dleh anăn, jing jih tơ kngan ñu pô, ñu bi rai. Klei anăn hlăm hdruôm hră khua pô mtô ñu nao Truyền Đạo, đều là hư không. Năng dŏ drei ngă mâo klei anăn amâo mâo hư không ôh, amâo mâo ai mang ôh. Knŏng drei mă bruă Đêga ala dap kngư drei yơh. Drei blŭ đĭ klei knŭk kna tơjuă ngă sat anak Đêga ala dap kngư drei. Leh drei sa ai hrăm mbĭt anak Đêga drei, tui si drei ƀuh hlăm hdruôm hră ñu pia Klei Kbiă kdrêč 20 êlan 3. Diih amâo yam mkăn ôh anăp kâo. Mrô sa drei thâo knŏng Aê Diê. Mrô dua drei thâo anak Đêga drei, êngao kơ Đêga drei amâo mâo pô dưi rŭ drei. Snăn yơh hlăm Yôhan kdrêč 10 êlan 10 ñu lač: Phung kđeh hriê ti lăn ala anei čiăng tlĕ, leh čiăng pơdjai, leh čiăng bi rai. Bi kâo hriê čiăng kơ biăp kâo mâo klei hdĭp, leh anăn klei hdĭp bi rai. Leh anăn ih pơmĭn lăng, hlei pô hriê? Phung kđeh, hlei pô kđeh, hlei kâo? Yơh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kâo lač nanao mơh, kâo ñăk nanao mơh. Yua dah amĭ kâo kkiêng kơ kâo ti lăn ala anei, kkiêng kơ biă hriê tơ kâo anei jing kâo amâo djŏ kâo mă bruă kơ knŭk kna cộng sản ôh. Leh kăn djă ngă hlŭn ană ñu mơh. Kâo kkiêng ti lăn ala anei kâo čiăng mă bruă kơ anak Đêga drei. Tơdah dưi ngă hlŭn, ngă mnă, jăk ngă hlŭn ană anak Đêga drei mơh, Yuăn pia đai tơ. Đăm ôh, tui si Rơlan Lâm, tui si Y Lương, tui si Y Thông anăn. Ñu lač hing ang kơ anak ƀuôn sang, ƀiădah ñu msĕ si ngă hlŭn kơ knŭk kna cộng sản Việt Nam, ngă mưn kơ knŭk kna cộng sản. Knŭk kna cộng sản gưt gai ñu ba ñu hriê, msĕ si Rơlan Lâm thŭn dih hlâo anei, ba hriê ti ala Thái Lan anei, bi mdjiê djuê ana ñu. Bi knap djuê ana ñu tơ anei ñu hriê mơh. Bi Yuăn. Yuăn đuĕ kơ klei duah klei klăp mđơr ñu pia công lý và là chân lý anăn. Đuĕ hriê mă ai yơh, ti Thái Lan anei, ti čar Canada, čar Mi dih, anôk Yuăn amâo mâo sơăi yơh. Campuchia, Ukraine, Nga, leh anăn Iran, djăp čar mâo jih. Ƀiădah si ngă, ñu lač đồng bào ñu. Wăt kơ ñu pia Phạm Minh Chính. Wăt kơ khua mua ñu. Ih nao čuă sưn mưn dlăng, msĕ si ñu pia anăn California, djuê ana ñu. Ñu čuă sưn. Leh ñu pia anăn djă kơ ngăn. Ƀiădah hlăm ai tiê klei mĭn ñu mthê hŏ. Snăn klei ngă ñu, snăn ñu Yuăn. Snăn drei ƀuh ênuk cách anei ñu a ñu mâo leh, ƀĕ leh. Ƀĕ leh 10 thŭn. Snăn jing msĕ si khua knŭk kna hlâo dih anei hình như là chủ tịch Minh Triết hă. Brei mă luk, ñu pia Y Ki Y Ban trŭn nao ti ala čar Mi dih. Drei hưn dah mbĭt hŏng phung ñu pia anăn Đặng Phật dua čô. Leh anăn Đinh Thanh Tự. Nao ti dih hưn dlê brei leh ñu lač ti ala dap kngư Việt Nam dih êngiê klei đăo leh. Thật chất dih Yuăn lač amâo mâo êngiê klei đăo ôh. Drei ƀuh. Snăn yơh, ñu mtiŏ nao Đêga ala dap kngư drei, nao pơmdjiê găp drei đuč. Ñu amâo mtiŏ nao Đêga ala dap kngư drei mâo klei brei drei hdĭp mda ôh. Wăt kơ anak Đêga ngă khua mua msĕ mơh anak Đêga ala dap kngư drei ngă khua. Ñu ngă khua anăn, ñu brei ngă khua kă krat anăn ñu brei ih, nao mdjiê amiêt awa aduôn ai ih, djuê ana ih, leh ih mă lăn ala hma mdê djuh dja, djuh ia hma mdê, amĭ ama djuê ana ih, amâo mâo ôh. Lač bi mjing, bi mdlai, bi mbeh dlai, amâo mâo ôh. Snăn drei ƀuh. Ênuk anei anak Đêga drei amâo mâo anôk klei mgang ôh. Mgang kơ khua Đêga drei, khua Đêga drei mă bruă kơ Yuăn. Leh anăn ñu mplư mplĕč dêh mdar ih, kâo ƀuh thŭn 2002, 2001, anak Đêga ala dap kngư drei ur krao kơ klei Yuăn pia ôn hòa, klei lăn ala hma djuh ia drei. Snăn ung sang nao krư̆ kđăl, phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam msĕ si công an, anăk Đêga ala dăp ngư drei, đĭ nao kơ pưk sang ayŏng amai adei drei. Mplư, đih hrơm gơ̆, mplư lač tha ung gơ̆, phơi ung gơ̆. Anăk Đêga drei snăn đôč. Yuăn ăt mâo mơh, ñu lợi dụng snăn. Lợi dụng sĕ kơ ñu nao čuă snăn dơ̆ng dlăng ñu čang, ñu mplư gơ̆ đih hrơm gơ̆, ñu lač ung ih. Kâo srăng giảm nhẹ anei dih, ñu luar đôč, ñu mplư đih ih đôč. Snăn lu mniê lĕ klei mplư snăn. Leh anăn đa pi tian, đa mâo anak, ung tơ dih anăn si ngă, hmư̆ klei anăn si ngă ênguôt snăk. Snăn ơ ayŏng amai adei, đơ phung mniê mâo ung nao sang mnă war. Mơ̆ng msĕ si thŭn 2001 truh kơ anei hĭn. Snăn ih hdĭp bi jăk, hdĭp bi mơak, đăm brei klei rŭng răng áp lực kơ ung sang ih dôk sang mnă war ôh. Kơnuk kơna ñu duah mnêč, ñu đánh tư tưởng, Yuăn pia, đánh tâm lý, đánh tư tưởng, brei ung ih khŏ, brei ung ih mluk, brei ung ih dư, brei ung ih ñu pia mất trí, ñu jĕ giăm ih, ñu mplư ih, leh ñu mă klei mplư ih anăn, klei jĕ hrơm ih anăn, đih hrơm ih anăn, leh ñu ba nao kơ ung ih sang mnă war dih. Leh klei ñu kčŭt kơ ung sang ih, ñu lač phung dôk ktač dih, ñu sĕ si ngoài pháp luật. Ih tơ anei krư̆ kđăl tơ mâo arăng čem rông tơ ih. Klei anei ñu đánh tâm lý, đánh tư tưởng, brei ih khŏ, brei ih dư. Snăn tơ brei ih jih jang ayŏng amai adei brei thâo kral bruă anăn. Snăn tơ anei jing mă snăn, blŭ dŭm anei mdei dŭm anăn jing mông leh, leh kâo Aê Diê dôk hlăm jih jang ayŏng amai adei drei. Kâo bơni lač jăk lu.